Cette émission est déconseillée aux moins de 16 ans. Ler la, Giovanni mari vomi ta. Ki fer? Parski so premie fwa mont lor zafer la. Me, to rapel to premie fwa, twa? Lor Tulawaka? Non, mo pe koz enn lot zafer. To rapel to premie fwa, wi, premie fwa. Wi, mo ti pe koz sa la. Ah, non, mo ti pe anvi koz sa, mwa. Ale, ale. Ey, to pa ti pe kondir, twa? Wi, kifer? Me to pe bwar. San alkol sa, man, hein, gout enn. Ah wi! Nouveau Desperados Virgin, 0% alcool, 100% épique. La premie fwa. To pe koz sa lespes lezand irbenn ki tou bann boug ti pe koze dan kolez la. Wi, wi, samem, samem. Lerla zot tou ti pe vini dir, wi, mwa mo fini fer, twa to pa'nn fer, to'nn gana, to'nn gana. Lerla zot ti pe gro deklare, ler gete zariko mem pa ti ankor pouse. Vremem. Dile ankor dan nene, swadizan bel sex, inn fini fer bel sex. Ki zafer? Se inn fini fer bel sex. Me la kifer to bizin koz pou enn bolom 70 an? Bel sex. Tio moloko. Tio moloko. Voilà. Selman si to get bien, li ase overrated premie fwa la, fransman. Apepre la, inn bat ar ledan lamer. To kapav sovaz koumsa? Non, seki mo pe rod dir, non, to pa kone sa ler la. Li vre selman, parski deza, zame to pa'nn koz ar twa lor sa size la. Sel sours linformasion to ena, se swa fim Zanfan Mizer, swa DJ dan Form 2 ki ti pe dir twa to bizin frot to anba lebra ek tifi la so anba lebra pou fer, kouma ti dir la, le sex. Le sex. Non, me mwa ta, premie fwa, kwa dir, mo met enn bote. Me mo pa kone ki mo bizin fer, se pa ki figir mo bizin montre, ki son mo bizin fer, eski mo bizin koze, se pa ki, mo pa kone. Me bann la pa dir to bizin sante pou to premie fwa. E, ase pran li sa, mwa de. E mo pe pran plezir ar twa la, mwa. Vremem, to bizin sante pou to premie, Dave, to pa'nn sante pou to premie fwa? E to enn mari sovaz, twa, ta. Non, mo pa'nn sante. Non, me se enn prinsip sa, to bizin sante pou to premie fwa. Ti bizin sante? Wi. Wi, ale, ok. Ok, ale, right. Me sorry, mo'nn deranz twa. Ale, bye bye, bye bye, bye bye. Ki li'nn dir, ki li'nn dir? Ki li'nn dir, ki li'nn dir? Li ti pe riy mwa, Bruno. To'nn fer mwa exkiz mwa, mo ex. To ex la mem, to ti kriy li pandan so ser la. Ki fer to bizin relev lemor? E sete fos, zame pa ti bizin sante, sete enn zistwar to'nn rakont mwa, to pran li sa ar mwa. To tro konn tou zafer, Dave. Bien move. Dave, to kone, avek inpe rekil, mo regret mo premie fwa. Kifer? Non, ofet, mo'nn zis fer li parski ti ena enn mari presion dan lekol, koumadir, tou dimoun ti pe dir, "Wi, mwa, mo'nn fini fer, mwa, mo'nn vinn enn zom aster la." Me koumadir, to ankor enn baba, parski to pankor fer, me, wi. Be lerla. Be lerla, parski zisteman, ti ena sa presion la. Mo pa ti ena okenn respe pou bann tifi, parski mo ti pe zis rod enn plan deroule. Donk, sa, premierman. E dezieman, si mo ti kapav refer li, mo pa ti pou fer li koumsa. Wi. D'où le regret. Ofet, to kone, akoz sa, mo ti ena enn prinsip. Atann. Ziska maryaz? Pa forseman, me atann ki omwin to pare, koumadir, pou sa lexperyans la. Ki, koumadir, mantalman ek fizikman, to dan enn bon mood, ki to pare, koumadir, pou to pas a sa prosin letap dan to lavi la. E ki, koumadir, to pe fer li avek enn dimoun ki, mem si to pe al kite apre, me to pa pou regrete, parski se enn dimoun de konfians, enn bon dimoun, enn dimoun de bonn fami, enn bon dimoun de, koumadir, to kone, to kone. Wi, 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 wi. To zis pa ti pe gagn fam, ofet. Me Bruno, sa zafer frot anba lebra, sipa ki ete, to frot anba lebra tifi la avek to anba lebra, to ti krwar sa zistwar la? Mwa non, me Didier, klerman, wi, parski sa fer 10 an li marye, li touzour pena zanfan. Pov Didier.